Xa i tu Uhudi gajaŋen kota, yaxarun ti nta toxini kani. Parce que yigun ga wuru Bedri, i ga nta no ŋa. Ay ke fina kota hindi gede suge be ko. Ay ke fina digamun noxon ŋa. O ri yere yigu ɲa. O ri ti yigu ɲa. I ga tini kuben da yigu. O ri ti kuɲa. Ha? Makka yaxaru. Na. Hindi yani xirse, a kota suguwa, katta gajaŋen ga joppe. O kuriya, o soman poto, o ya foni. O ni rono yigu ɲa xumu. Yigo sugo toxi kani ŋa kota. A ɲaxen do ite ŋubolli katta. Tebe a ga darintay. Nanti an xa nan dari, o na yigun dugu. I ga na ri, o na da gemi. Parce que an ke ma daga yigo ju daga. An ke n toxi yere. An xa tempa, an xa nan dari, an na moxo gomdu xoya xaw. I ga na ɲirini, o dan na daga dome, o na da gom yigu. Xa ken cu kamma yigu yogoni mu buga, i da soro ɲa tuga. Ko nke, nke bane dege na mani surono. Sembenti nga ɲigu xase masa, mpa yimu 10 be tugana i na da gaji mbatte. Yaxaru nati moriyanŋa. An kanuwa. Ke ɲani a to kuni yaxaru ɲa bontano ɲanoy. Nahnu banatu Tariq. Bontano ɲanoy, kampano ɲanoy. Maxana yugun gollen deberi ono ɲuɲullo xa kankan baronŋa. Ma ken ga ntay xana xa xanta xu wona bonte, wona duguta xay, wona daga do yugun batte. Ken bire yani a begi kane. Xa ken cu kamma i ma mungu do Bedri de. Ken ɲana su sutu sutuwa. I sutu sutuwa. Gajaŋe kafaninti kalaw kalaw bani yogoni di mentaxu Makka. Na ŋuruwani mene, nan teŋi Makka. Simbono no ɲayi. Ku ga giden kamma, Allah faren ga ti na maxa giri batten ŋa. I ti daga, i wuru, i daga Makka wo. O ɲanka. Yogoni ti o ɲankon daga kenge fe o kunto fo kitan. Na buru be ni sorongi duran kitana gajaŋe. Parce que an ga da kafir sura ga an ga da bora. Fumbe ni ga xannen. A ɲa foni. Kuntoro na taxande. A ɲa xallu. Ke ɲa no na duran xallen kita. Xa na buru juruminte be i daga da ke a ga jurumini. Ken ŋa kure mu mancu an taxandini nene. Har sini lono. فرآه قد مثل به, a da wori sundunguna xuti Hamza yi. فقال, Allah faren jaabi, لولا أن تجد صفية في نفسها. Safiya ga nta xa butten lagani sondommen ŋa. لتركته, gafincin na Hamza fure ke toxo saxa sahara sella ɲa ya nta bulini. A nta kasankene, a nta bulini, a seydun puraxun na timme. حتى تأكله العافية. Ma fo ɲatu nga, ngalli yige birey na yiga. Laxar kota, a ga na ɲi wundini, fo na bogu jerinten noxo, fo na bogu turuŋen noxo, fo na bogu jagaben noxo, fo na bogu maɲan noxo, fo na bogu wanjilaŋen noxo, fo na bogu kerdigi jamban noxo, fo na bogu. A bugurexen na gobo, a sedan na gobo. Ha. Ke ɲani a darjani na tallan ntimme, nanta kara seydun pure ɲa. Xa gida ɲaxare lanta ke muɲini. Ke ɲani nga bullu. Ken ge fe maɲa bullu. Ɲa toxo sella ɲa fo ɲa tu na yiga. حتى يحشر يوم القيامة من بطونها. Ma le xiyaman kota komo nga na ɲi wundini, Allah subhanahu wa ta'ala na wundu bakka fo ɲato nga i noxoni. قال: ثم دعا بنمرة. Sage, hadisen pillanda nanti Allah faren xirindi nanti na jagabi fete ɲirame yogo ri ti. Yirame yani i ga da deberi xo jagabi fete moxo. Ani fo xulle ɲani nonu binnu ŋay. Nonu binnu ŋay, miskina ɲirame. Miskina ɲan rondi. فكفنه فيها, Allah faren da Hamza, a ri kasanke ke ɲiram maxa yanqante ya noxon. A ma xenpe maxa yanqantaxu bane, yirame ke nta muman cigen bakka. Meti yiramu sikki de. Nti yiram bane ay de kasanke ke ɲa noxo, ken xa nta muman bakka.